Tum pini pi apotsi dak ahormu chingrum do-ik nangkoklo? Pini nelitum ladak Soroda pathu aklam along kachingrum nangkok athe lake PGR mate VGR alongle aphuthak haladak kedo akesung akeduk ajoine nelitum chesong nangkoklo ke. Kedamtang atarik pen nelitum chesongbom vangbom, chesongbom vangbom si non an pini arni an nanglelo. Tebonsita labangso akachesong along abang kopine konane akechokche kedo tahailo, kelele kedo tahailo, lasi nonpu anta katharle asai abang deng thekvangvedetlo council asor atum. Ta council asor atum kopine haladak alanglitum pen kopine kachesik tong kedolone mate kachingki tong kedolone labang ke nelitum ta chininedetlo. Seta pini ladak nelitum kachesong nangkok lake labangso emethang alongri along emethang Karbi jongsi rengphun nangji, jokvan jokkroi nangji pulo tangte labangso PGR VGR alongle along aronre pen kedo atum aphan lake tharlevek nangji, lapen ladak pen alanglitum aphan pacheterek pensi ladak alongle jongsi akhali kedo adim ba mate ingthaiven adim pulo tangte department atumsi alanglitum department ahoi pen thengpi tame ma kecho kejun ason tame haladak klemdam nangpo. Halabangso along keklem along jongsi nelitum rat atum ta chesongdun nang ba cherapdun nangji pulo tangte halabangso ahut nelitum ta arjapdunji. Nanglitum dak pen konat an chesong-ikpo? Nelitum non ladak pen dampo, Soroda pen dampo, council an pale dampo, council pensi ako haladak kethik adim nelitum ke ingniklung mate choche junje pen kachesong ahongklam along nelitum hadak ingni-ikpo. Ni ko-an apharman nanglitum chesong-ikji ke? Labangso abang nelitum non amat pu thekthelang, alanglitum jongsi council pen labangso asai pachun chetik ke nelitum hadak pen abang thur-ik-edetpo.